الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана, إن شاء الله تعالى, вай дуьйцур ду Элча, صلى الله عليه وسلم, иза дуьнен чу валарх лаьцна. Элча, صلى الله عليه وسلم, оршот дийнахь, РабиӀул-Аввал 12-гӀа дийнахь, фийла шарахь дуьнен чу ваьлла иза. ТӀаккха Макка, сийлахь йолчу Маккахь. Ибн Касирс баха иза: «هذا هو المشهور عند الجمهور». Иза ду дукха болчу Ӏелимнахана юкъахь гӀардаьлларг. ГӀардаьлларг иза ду. Иштта пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم, цо оршот де хӀунда кхобу аьлла хаттар динчул тӀаьхьа цо элира: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Эцу дийнахь ван а вина со, дуьнен чу а ваьлла со, эцу дийнахь суна тӀе вахью а доссийна аьлла. Ткъа иштта пайхамар, عليه الصلاة والسلام, эцу фийла шарахь вина а ву иза. ДӀадаханчу дарсехь дийцира вай, и боккха хирам, и пийла дийцар. И хӀума хиллачул тӀаьхьа, 50 я 55 де даьлча, дуьнен чу ваьлла-кх сийлахь волу Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Къайс бин Махрамас баха: «ولدت أنا ورسول الله عليه الصلاة والسلام عام الفيل». Со а, Элча а, عليه الصلاة والسلام, пийла шарахь дуьнен чу ваьлла, тхойшиъ а. Элча, عليه الصلاة والسلام, дуьнен чу валар кхечу нехан санна хилла дацара цунна иза. Цунна дуьнен чу валар цхьацца билгалонаш йолуш дара Элчан дуьнен чу валар, عليه الصلاة والسلام. Цунах дукха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и дуьнен чу волучу хенахь Шамехь йолу, тӀаккха гӀаланаш, цигахь йолу гӀишлош сирла яьккхина нуьро, Элча, عليه الصلاة والسلام, дуьнен чу волучу хенахь. Пайхамар баха, عليه الصلاة والسلام, ша, сахьабаша аьллачу хенахь: «ХӀай Делан Элча, أخبرنا عن نفسك, хьайх лаций дийцахь тхуна», аьлла. Пайхамар элира: «دعوة إبراهيم», ша ИбрахӀим дина даӀват, цо дина доӀа ду-кх ша. Аьлча АллахӀ Дала доӀа а дина ИбрахӀимас. АллахӀ Дала цунна жоп делла-кх шен хьокъехь. ТӀаккха ИбрахӀимас дина доӀа хӀун дара? Иза: «ХӀай тхан Дела, царах волуш волу элча вахийтахь царна юккъа, царна аяташ, хьан аяташ доьшур долуш, царна Къуръан а, хьикмат а Ӏамор долуш, уьш цӀанбийр болуш, баккъалла хьо сийлахь а, хьикмате верг ву-кх», аьлла. Эццахь цо дина долуш долу доӀина АллахӀа жоп делла. Царна юккъара элча вахийтина-кх цаьрга. Иза вайн Мухьаммад ву-кх, عليه الصلاة والسلام. «وبشرى عيسى», иза ша Ӏийсас баьккхина кхаъ бу. Иза Ӏийсас, عليه السلام, аьллачу хенахь, баккъалла а, Ӏийсас элира, Ӏийсас аьллачу хенахь Марьям кӀанто: «يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраил, إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة». Баккъалла а со АллахӀ Делан элча ву-кх. Соьл хьалха хилла долу Тавратехь дерг, иза бакъдеш веана: «ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد». Иштта ша кхаъ боккхуш веана ву-кх шел тӀаьхьа вогӀур волуш волу элчанца, Ахьмад аьлла шен цӀе йолуш. Цундела Ӏийсас баьккхина кхаъ бу-кх ша баха. «ورأت أمي حين حملت بي», сан нанна гира-кх со цунна кийрахь волчу хенахь, ша дуьнен чу волучу хенахь, «أنه خرج منها نور أضاءت له البصرى». Шен нанна гира-кх баха элчано, عليه الصلاة والسلام, цунах нур арадолуш санна, бусра, иза сирла йоккхуш. «وبصرى من أرض الشام». Бусра иза Шам латтахь ду. Иза, и Шам латта, тӀаккха кхечу хьадисехь аьлла: «ورؤيا أمي التي رأت حين وضعتني أنه خرج منها نور أضاءت لها منه قصور الشام». Иштта шен нанна гира-кх ша дуьнен чу волучу хенахь, шен кийрара, шен дегӀа чуьра нур арадолуш. Эцу нуьро Шамехь йолуш йолу гӀаланаш сирла йоккхуш. Цигахь йолу замкаш сирла йохуш, эцу нуро гира-кх шен нанна. СубхьаналлахӀ. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу волучу хенахь. Бакъ долуш нур ду-кх и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Нийсонан тӀе вай дуьгуш, нийсо вайна гойтуш, боданашкахь нур ду-кх иза. Цу боданашкара эцу нуьре тӀевахча стаг нийсонан тӀе а волуш. Ибн Касир боху, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, и Шам латта къастар хӀун ду техьа, цу нуро именно и Шам латта и билгалъяккхар хӀун ду техьа, Шам тахана йолу Сирия, тӀаккха Палестина, и меттигаш ю-кх йогӀу Шам аьлча. Ибн Касирс боху: «وتخصيص الشام بظهور نوره إشارة إلى استقرار دينه وثبوته ببلاد الشام». И Шам латта къастар, и нур гучудаларца Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь ишара ю хьуна боху. Бусулба дин цу Шам махкашкахь чӀагӀлур хилар. «ولهذا تكون الشام في آخر الزمان معقلا للإسلام وأهله». ТӀаккха и Шам тӀаьхьарчу заманахь бусулба динна а, цу бусулба нахана а гӀап хир ю хьуна иза. «وبها ينزل عيسى ابن مريم عليه السلام», то есть бусулбанийн крепость хир ю иза. «وبها ينزل عيسى ابن مريم عليه السلام». Эцу Шамехь вуссур ву хьуна Ӏийса. «إذا نزل بدمشق بالمنارة الشرقية البيضاء منها». Дамаскехь, Манарату Шаркъия аьллачу меттехь вуссур ву иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис деана хьуна цу хьокъехь: «لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق», аьлла. Баккъалла а, шен умматехь цхьа тоба хир ма ю бакъонна тӀехь толам боккхуш йолуш, нийсонна тӀехь йолуш. «لا يضرهم من خذلهم». И тоба гӀо доцуш дӀатесначара царна зе дийр ма дац, «ولا من خالفهم», я царна хилпало йинчара, «حتى يأتي أمر الله», АллахӀ болх цаьрга кхаччалц, «وهم كذلك», уьш иштта болуш, шайн нийсонна тӀехь болуш. Бухарис аьлла, МуӀаза элира: «وهم بالشام», уьш Шам-махкахь бу-кх аьлла. Ткъа Нававис боху, и ТӀаифатул Мансура, толаме йолу и тоба элчано хьадисехь хьахийна йолу, уьш ша бусулба нахах тайп-тайпана берш бу, царна юкъахь тӀом беш болу тӀемалой бу, царна юкъахь Ӏелим нах бу, царна юкъахь мухьаддисаш бу, дуьне дӀатесна нах бу, тӀаккха диканиг де, вониг ма де олуш берш бу. Иштта кхин а дуккха а диканна охӀланаш ду хьуна царна юкъахь боху. Уьш ша берш цхьана меттехь хила беза аьлла а дац хьуна, тӀаккха муьлхха а, мелхо а тайп-тайпана, дуьненан маьӀӀехь тайп-тайпана махкашкахь хир бу уьш. Шай-шай тобанаш, нийсонан тӀехь йолу тобанаш йолуш, делахь цхьана элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дитина долуш долу дин тӀехь хир бу уьш. Эцу нийсонан тӀехь хир бу уьш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валарца цхьа седа схьакхийтира. Цхьа седа бара схьакхетта стигалахь. Хьассан бин Сабита боху, цо элира: «والله إني لغلام يفعة ابن سبع أو ثمان». Валлахи, ша ма вара боху, жима кӀант вара ша. То есть гӀемет хӀоттаза вара ша. 7 шо далахь, 8 шо далахь дара шен. «أعقل كل ما سمعت». Сайн мел хезарг, цунна маьӀна а кхеташ, и дӀа а лоцура ас. «إذ سمعت يهوديا», цхьана дийнахь жуьгти хезира суна, «يصرخ بأعلى صوته على أطم بيثرب». Ясрибехь, то есть Мединехь, хьалха Ясриб олуш хилла цунах, цунна цхьана гӀап тӀе а ваьлла, лекха чӀогӀа аз царна мохь туьйхира цу жуьгтичо. «يا معشر يهود», аьлла. ХӀай жуьгтий, «حتى إذا اجتمعوا إليه». Жуьгтий цу и волчу, и цо мохь тоьхчи, гондахь гулбелира уьш. Цо элира цаьрга. Цара элира цуьнга мелхо: «ويلك ما لك؟ Декъаза ма вала хьо, хӀун ду хилларг?» Цо элира: «طلع الليلة نجم أحمد الذي ولد فيه». СубхьаналлахӀ. Цо элира: «Тахана буьйсанна Ахьмади седа схьакхетта», аьлла. «الذي ولد به», цу седанца дуьнен чу ваьлла волуш волу, аьлла. Шайн эцу Таврат чохь яздина хилла и Ӏаламаташ, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и вали муха хир ду. Цо элира-кх эцу жуьгтичо, хӀинца и Ӏаламаташ евза цунна, и седа схьа ма кхетта аьлла. То есть элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу вала буьйса хилла иза. Дуьнен чу вала де хилла иза мелхо. Эцу буьйсанна и седа схьакхетта-кх. Иштта хиъна-кх царна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валий. И, субхьаналлахӀ, царна оццул чӀогӀа дика вевзаш ву иза элча, АллахӀ Дала ма-аллара: «يعرفونه كما يعرفون أبناءهم», шайн бераш санна вевза царна иза. Элча вале, и цунна мел долу сифат царна, и мичахь вогӀур ву, и хууш хилла царна. Делахь и виъначул тӀаьхьа хьагӀ лаьцна керстанал дина-кх цара. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха Мединатехь жуьгтий, хӀинца Мединатехь Ӏаш болу жуьгтий дукхахберш, именно и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь хьавала везаш вуй хууш, цигахь хила везаш вуй, гучувала везаш вуй хууш, хӀунда аьлча шайн жайнаш тӀехь иштта царна карийна дела, цига дӀабахана а ма хилла, цигахь бехаш поселиться дина а ма хилла цара. Делахь и виъначул тӀаьхьа дукхахболчара керстанал дина-кх цуьнца. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу волучу хенахь, цуьнан Ӏаламаташах, билгалонашах хилларг, элча, Ӏалайхиссалату, корта чохь стигала хьалаайбина а волуш, дуьнен чу ваьлла-кх иза. Элчан нанас боху Амината: «ثم وضعته», цул тӀаьхьа дуьнен чу велира сан и. «فما وقع كما يقع الصبيان». Кхидолу бераш санна дуьнен чу ма ца велира иза. «ووقع واضعا يده بالأرض ورافعا رأسه إلى السماء». Шен куьг лаьтта диллина а долуш, шен корта стигала хьалахьажийна а болуш, дуьнен чу велира-кх иза. СубхьаналлахӀ. Иштта дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу валар. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и маца хадийна техьа аьлчи, и суннат маца вина аьлчи, достоверно дерг иза Ӏабдул-МутӀалибо, цуьнан дедас. Иза ворхӀалгӀа дийнахь и дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа суннат вина иза, хадийна иза. Иштта Ӏарбойн Ӏадат хилла иза, ворхӀалгӀа дийнахь бер суннат дара. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мукъарло а дина иза эцу тӀехь. Иштта дисина ду иза вай шариӀатехь. Ибну Ӏабдул-Баррс боху Ибн Ӏаббасера, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, Ибн Ӏаббасна, Ӏабдуллахьна, цуьнан дена Ӏаббасна. Цо элира: «إن عبد المطلب ختن النبي يوم سابعه وجعل له مأدبة». Ӏабдул-МутӀалибо элча хадийра ворхӀалгӀачу дийнахь. Цул тӀаьхьа и хадорна иштта даа, мала кечдина адам схьа а кхайкхира цо. Амма даьхкина долуш долу хьадисаш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хадийна а волуш дуьнен чу ваьлла иза бохуш долуш долу, и мел даьхкина долу цигахь долу хьадисаш, уьш гӀийла хьадисаш ду. Уьш шадерриш гӀийла хьадисаш ду. ТӀаккха Ибн Ӏабдул-Баррс боху: «وليس إسناد حديث العباس هذا بالقائم». То есть Ӏаббасера цхьа хьадис дийцинчу хенахь пайхамар аьлла долу, элча винера хадийна а волуш аьлла. Ибн Ӏабдул-Баррс боху, и хьадис дац бух болуш. Цуьнан иснад, цуьнан цепочка чӀогӀа яц аьлла. Иштта Ибнул Къаййимо аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хадийна а волуш дуьнен чу ваьлла бохуш дуьйцу хьадис. Делахь иза достоверно дац, мелхо Ибнул Джавзис мавдуӀат, то есть бух боцу хьадисаш дуьйцучехь хьахийна и хьадис аьлла. «وليس فيه حديث ثابت». Цхьа а бух болуш деана хьадис дац цу хьокъехь. «وليس هذا من خصائصه». Я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьа билгалонашах, цуьнан цхьа особенностях дац иза хадийна а волуш дуьнен чу валар. ХӀунда аьлча, «فإن كثيرا من الناس يولد مختونا». ХӀунда аьлча дукха нах дуьнен чу бовлу иштта хадийна а болуш, то есть ненан кийрахь болушехь хадийна а болуш. То есть именно цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьакъастош дина цхьа отличие йолуш хӀума дац иза боху. Цундела мелхо цигахь деанарг хӀун ду иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дедас ворхӀалгӀа дийнахь иза хадийна хилар ду. Цхьаболу Ӏелимнаха, Хьакимс, масалан, иза мутаватир деана аьлла, элча иштта хадийна волуш дуьнен чу ваьлла аьлла. То есть дукха хьадисаш даьхкина цу хьокъехь аьлла. Захабис боху: «لا أعلم صحة ذلك، فكيف يكون متواترا؟» То есть иза достоверный ду аьлча шена ца хаьа, и муха хир ду мутаватир, и достоверный ца хилча бах. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ворхӀалгӀа дийнахь хадийна, цуьнан дедас, Ӏабдул-МутӀалибо, иза ду бух берг, тӀаккха нийсо дерг. И дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу хенахь, цуьнан деде Ӏабдул-МутӀалиби инзаре чӀогӀа самукъадаьллера, шен кӀант дуьнен чу ваьллачу хенахь. Инзаре чӀогӀа самукъадаьлла хиллера цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ворхӀалгӀа дийнахь цӀе а тиллина цунна, хада а вина иза ворхӀалгӀа дийнахь, цӀе а тиллина цунна ворхӀалгӀа дийнахь Мухьаммад аьлла. ТӀаккха ворхӀалгӀа дийнахь цунна тӀера Ӏакъикъат дина. АллахӀ субхьанаху ва таӀала жима волуш дуьйниг элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера деш долу хӀуманаш нийса лардеш хьадойтуш, цунна тӀера деш долу, масалан, цунна цӀе тиллар, тӀаккха и хадавар, тӀаккха цунна тӀера Ӏакъикъат дар. И Мухьаммад аьлла цӀе тиллира, и цӀе Ӏарбошна юкъахь гӀараяьлла хилла а яц, иштта йолу цӀе. Мухьаммад боху хастаме верг, наха ша хестош, хастам беш верг ву-кх Мухьаммад. И цӀе нахана юкъахь гӀараяьлла хилла а яц Ӏарбошна юкъахь. Ткъа Ӏабдул-МутӀалибе хаьттинчу хенахь, иштта цӀе хӀунда тиллина ахьа цунна? То есть, кхечеран санна цӀераш ца туьллуш, и Мухьаммад аьлла хӀунда тиллина ахьа аьлча? Цо аьлла: «أردت أن يحمده الله تعالى في السماء وخلقه في الأرض». АллахӀ Дала стигалахь иза хаставан а, лаьтта тӀехь наха иза хаставан а лиънера шена аьлла. Иштта цхьаболчара аьлла, Мухьаммад аьлла цӀе тиллар бахьана, иза Ӏабдул-МутӀалиб цхьана дийнахь Шам-махка воьдуш вара. Цу Шам-махка воьдучу хенахь Ӏабдул-МутӀалибе цуьнца царна кхин а кхо накъост вара. Уьш цу Шам-махкахь болчу хенахь цхьа рахӀиб, цхьа Ӏибадат деш волу стаг, царна тӀе а веана, цо элира: «Шу мичара ду?» — аьлла. Цара элира: «Тхо Маккара ду-кх», — аьлла. Эца рахӀибо элира цаьрга: «إن بلادكم سيخرج منها نبي». Шу махкара пайхамар аравер ву шуна, пайхамар юкъавер ву шуна. فسألوهم ما اسم النبي. Цара хаьттира: «ХӀун ю тӀаккха эца пайхамар, вогӀур волуш волчу пайхамаран цӀе?» — аьлла. Цо элира: «اسمه محمد». Цуьнан цӀе Мухьаммад ю-кх аьлла. ولم يكن اسم محمد معروفا عند العرب. Мухьаммад бохуш йолу цӀе Ӏарбошна юкъахь евзаш яцара. Цул тӀаьхьа и виъ юхавеанчу хенахь Ӏабдул-МутӀалиб а, цуьнан кхо накъост, хӀора а царах кечвелла вара, шена АллахӀ Дала кӀант лохьа царна цӀе туьллур ю аьлла. Ткъа Ӏабдул-МутӀалиб иза воккха а хилла, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна Ӏабдуллахь аьлла кӀант велла, цу Ӏабдуллахьана АллахӀ Дала Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, велчи, цуьнан кӀант велчи, Ӏабдуллахьан кӀант дуьнен чу ваьлчи, Ӏабдул-МутӀалибо цунна цӀе тиллира-кх Мухьаммад аьлла. Вукху амма, тӀаккха уьш Суфьян бин МуджашиӀ, цо шен кӀант цӀе Мухьаммад тиллира, иштта Ухьайхьат ибн Джаллахь бохуш волу, цо шен кӀант цӀе Мухьаммад тиллира, иштта Хьимран бин РабиӀа бохуш волу, цо шен кӀант цӀе Мухьаммад тиллира. ТӀаккха уьш дуьххьара Мухьаммад аьлла Ӏарбошна юкъахь и цӀераш хилларш и виъ ву-кх. Ткъа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна и вакхорах лаьцна. Дуьххьара Элча вакхийна верг иза цуьнан нана Амина ю-кх. ТӀаккха цо кхаа дийнахь вакхийна аьлла а деана иза, ворхӀ дийнахь вакхийна аьлла а деана, исс дийнахь вакхийна аьлла а деана. Цул тӀаьхьа Сувайба бохуш йолчу зудчо вакхийна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Элчал хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, цо, Сувайбато, Хьамза вакхийна хиллера, Элчан деваша. Элчай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьамзай ши ваша а ву ши. Деваша а ву Элчан, Ӏалайхиссалам, Хьамза. Юха цуьнан ваша а ву иза. Деваша ву, тӀаккха цунна схьавалар агӀор. Ваша ву, молочный брат олу-кх. ШариӀатехь долуш ду иза. ТӀаккха ларар иштта. Ши ваша а ву ши, тӀаккха цуьнан деваша а ву иза. Иштта эцу Сувайба, цо Абу Салама а вакхийра. Абу Салама бну Ӏабдил Асад ал-Махзуми бохуш волу. Иза а Элчан сахьаби ву иза, бусулба динехь хилла иза, бусулба дине веана. Иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шуран ваша ву иза. ТӀаккха Мухьаммад а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан деваша Хьамза а, хӀара Абу Салама а вежарий бу уьш, шуран вежарий бу уьш. Иштта Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Салама, цуьнан йоӀ хьахийначу хенахь, и яло лууш ву аьлла дуьйцу оха тхайна юккъехь аьлча, Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, муха ялайо иза, шен вешин йоӀ и хилча, то есть молочный. Шен молочный ваша ву иза, цуьнан йоӀ ша муха ялайо. Иштта Хьамзатан йоӀ, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, девашин йоӀ Хьамза, цуьнга аьллачу хенахь Ибн Ӏаббас дуьйцура хьадиса, Пайхамаре элира, Хьамзатан йоӀ хӀунда ца ялайо хьо аьлла. Пайхамар элира: «إنها لا تحل لي», шена яло мегаш дац иза. Девашин йоӀ яло мегаш ю, ну хӀара кхунна яло мегаш яц. ХӀунда? «إنها ابنة أخي من الرضاعة». ХӀунда аьлча сан шуран вешин йоӀ ю иза аьлла. «ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب». ТӀаккха шуран гергарло а, иза вуьшта гергарло санна ду. Масалан, хьан вешин йоӀ хьуна яло мегаш ма ца хиллара, иштта хьан шуран вешин, цуьнан йоӀ а хьуна яло мегаш яц. Эцу зударша вакхийра Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа, цара и вакхийначул тӀаьхьа, цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб, цо лехира догӀу гӀум-, аренашкахь Ӏаш болу зударшах цаьрга бер дакхойта. Цхьа зуда лехира цо Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вакхойта. Цу хенахь Ӏадат хилла Ӏарбойн. И хӀун Ӏадат хилла? Иштта гӀум-, арехь Ӏаш болу нах, пустынехь Ӏаш болу нах, тӀаккха генахь Ӏаш болу нах, городашкахь я гӀаланашкахь Ӏаш боцуш. Иштта гӀум-, аренашкахь шайн генахь Ӏаш болу нах, зударий, уьш хьа а бахкош, цаьрга шайн бераш дакхо дӀалуш хилла цара. Цара дакхийчи, царна мелла а цхьа совгӀат деш, дика хьовсуш хилла уьш царна. ТӀаккха уьш оццул генара хьа а бахкой, тӀаккха эцу гӀум-, аренгара бераш хьа а даьлчи, зударий хьа а бахкош, цаьрга шайн бераш дӀа а лой, уьш цига дӀабохуьйтуш хилла цара. ТӀаккха масийтта шарахь уьш болчохь Ӏаш хьалакхуьуш хилла и бер. Иштта и дар бахьанаш хӀун ду хьуна аьлчи, дуьххьара долу бахьана, хӀунда аьлча и Ӏарбой, аӀрабаш олу царах, бедуинаш. Царна юккъехь хьалакхуьу и бер. Мотт инзаре говза мотт хуьлу цуьнан. Инзаре красноречивый мотт хуьлу цуьнан. ХӀунда аьлча даима вайна хӀинца а хууш ду иза, хьалха а хилла иза, даим дан а ду иза, хир а ду иза. ГӀаланашкахь, яккхий меттигашкахь адам дукха тӀеоьху цига адам. ТӀаккха, масала, Ӏарбой схьалаьцча, Ӏарбой берш, Ӏарбой боцурш тӀеоьху цига, къамела метта къамелаш, масалан, тӀаккха цу къамела дешнаш хийцало. ТӀаккха Ӏарбой доцу къамелаш юкъадеттало. ТӀаккха дуккха-дуккха хуьлу-кх иза. Тахана а хьалаьцча вай, хӀинца гӀалахь Ӏаш болу нах а, юьртахь Ӏаш болу нах а, цара буьйцу мотт хьаьжчи, дуккха а башха хила ю. ГӀалахь болчу нахана дукха хӀума ца хаьа юьртахь болчарна хууш долу матте агӀор. Иштта цу хенахь хьала а вахьа а хилла иза. Ткъа генахь Ӏаш болу, гӀум-, арехь болу, царна и керла наха юкъадохуш долу хӀуманаш, тӀаккха и хӀуманаш тӀехь, тӀаккха и кхечу меттанашкара хьаэцна долу дешнаш, догӀу генахь Ӏаш болчарна юкъадогӀуш ца хилла иза. Церан мотт ма-барра цӀенна буьсуш хилла. Цундела дуьххьарниг цӀенна фусхьа мотт хууш, красноречивый мотт Ӏемаш хилла царна. И цхьа пайда бу, бер цаьрга дӀаделла дакхадайтар. ШолгӀа болу пайда, иза ليكون أجلد لجسمه, бер чӀогӀа кхиийтархьама, ницкъ болуш чӀогӀа кхиийтархьама. ХӀунда аьлча эцу халонашкахь, и халонаш дӀакхехьна, цигахь хьалакхиъна долуш долу бер иза чӀогӀа хир ду. ЧӀогӀа хир ду иза, дегӀан меженашца чӀогӀа хир ду, собаре хир ду и бер. ХӀунда аьлча цигахь йолчу халонашна собаре хуьлу. Даар а, гӀаланашкахь санна даарш а дац царна, маларш а дац царна. Делахь дууш дерг, молуш дерг, дегӀан пайдехь дерг ду цигахь. Иштта эцу беран хьекъал цӀена хилийтархьама. ХӀунда аьлча гондахь Ӏалам бен кхин хӀума а доцуш, тӀаккха эрна цу хьекъал бехдеш хӀума а доцуш долу меттехь бер цӀена хьалакхуьу. Амма и бер цхьа гӀаланаш юккъехь, эллул и боьхаллай, цхьа эрна долу хӀуманаш, иза гучу хенахь, и хьекъал бехло цу берийн. Гена мел хуьлу, цуьнан хьекъал бехдеш долчу хӀуманах гена мел хуьлу, цӀеначу хьекъалца хьалакхуьу иза бер. Цундела ойла а цуьнан кхин берашийн санна ца хуьлу. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хӀуманах гена а волуш хьалакхиъна иза. Цундела цуьнан ойла а цӀена хилла. ТӀаккха кхетам ира хилла. Гондахь долуш долу Ӏаламца цуьнан ойла еш, цуьнан тидам беш, иштта хьалакхуьу и хьалакхуьуш долу бер. ТӀаккха иштта эцу ГӀум-аренгара схьабаьхкина зударий бара Макка. Шайна дакхо бераш лоьхуш. ТӀаккха царна юккъахь яра Хьалима, Хьалимату СаӀдия олуш евзаш ю-кх вайна иза. Хьалима Абу Зуайб бохуш волчун йоӀ хилла иза Хьалима, СаӀдия тайпара йолуш. Цунна дийцарг ладугӀур ду вай. Хьалима, цо шен дийцар дуьйцу, хараджа, иза шен махкара араелира шен хӀусам децаний. Цаьршинна жима кӀант вара, хӀокху Хьалимато вакхош. Иштта цу Бану СаӀд тайпанера кхечу кхин зударий бара Макка богӀуш. Шайна дакхо бераш схьаоьцуш. Макка схьабаьхкинера хӀорш. Хьалимато бах: «وذلك في سنة شهباء». ЧӀогӀа йокъал хӀоьттина шо дара иза. ЧӀогӀа йокъал хӀоьттина шо дара иза. «لم تبق لنا شيئا». Эцу йокъалло тхуна бух дитина цхьа хӀума дацара. Даа а дац, хьалакхалла дац, цхьа а хӀума дац. «فخرجت على أتان لي قمراء». Ша шен вир тӀехь араелира ша, шен вир тӀехь араелира ша, القمراء, кӀай долуш долу. «معنا شارف لنا». Иштта тхоьца эмкал яра, тхан эмкал яра тхоьца. «والله ما تبض بقطرة». Амма и эмкал муха яра хьуна аьлча, шуран цхьа тӀадам луш яцара эмкал. Вир докъун тӀехь эмкал ю кхаьччинца, шуранна тӀадам луш йоцуш. «وما ننام ليلنا أجمع من صبينا الذي معنا من بكائه من الجوع». Иштта сан бер, тхайшин бер ду тхайшинца. Эцу буьйсан наб ца йойтуш. Цо доьлхуша, доьлхуш, и мацалла доьлхуша, буьйсан наб ца йойтуш. «وما من ثديي ما يغنيه». ТӀаккха сан накха чохь ма яц цунна яла шура. Цунна и мацалла дӀайоккхур йолуш. «وما في شارفنا ما يغذيه». Я тхан эцу эмкална цо иза а яц шура луш, эцу берана и шура яла. «ولكنا كنا نرجو الغيث والفرج». Тхо сатуьйсуш дара догӀа догӀур дац техь, цхьа гӀо хир дац техь бохуш. «فخرجت على أتاني تلك». Эцу вир тӀехь ша араелира. «فلقد أدمت الركب حتى شق ذلك عليهم ضعفا وعجفا». И шен вир дукха меллаша доьдуша, и некъ ша чӀогӀа бахбира царна бах. И некъ ша бахбира царна. Царна хала хилира цунна и гӀийлалла, цунна и лелла ца далар. «حتى قدمنا مكة نلتمس الرضعاء». Цул тӀаьхьа Макка схьакхечира, хала атта эцу Макка схьакхаьчча, и лар тӀехь дӀадоьдуш доцург, эцу вирца. ТӀаккха хӀора а шен дакхо бер лохуша дӀабоьлбелира зударий. «فما منا امرأة إلا وقد عرض عليها رسول الله عليه الصلاة والسلام فتأبى». СубхьаналлахӀ. Массарна а тхойна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакховдавора, предлагать вора, цхьаммо а схьа ца оьцура оха иза. «إذا قيل لها أنه يتيم», иза бобер ду аьлча. «وذلك أنا إنما كنا نرجو المعروف من أبي الصبي». ХӀунда аьлча бобер ду аьлча, цхьаммо схьа ца оьцура, да вац цуьнан аьлча. ХӀунда аьлча цу де, цу кӀентан деха, цуьнгара цхьа дика хиларе сатуьйсура оха и дакхийча. Уьш и дакхорах мах боккхуш лелаш ца хилла уьш, Но делахь цара ван кхайчи, царна мелла а совгӀат дой а, хӀума деш хилаца, бер даккхийна волчу, эца бер дас, то есть. Хьакъи ахча даккхар, и дехар, лелар, иза цхьа гуттар цхьа халонехь хилча бай доьхуш ца хилла, и зударш ахча. Но делахь и ван кхайча шайна цхьа дика хуьлий хууш хилла царна. Эца бери дас цхьа дика дой. ТӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вац и да, цун да велла, тӀаккха хӀара бобер ду. И схьаэцчи, кхарна кхеран хьекъалшца, кхарна дика дан цхьа а вац, цундела цхьаммо схьа ца оьцура иза. Цара олура: «وما عسى أن تصنع أمه وجده». То есть цун нанасий, эца бер нанасий, цун дедасий хӀун пайда бийр бу олий. «فكنا نكرهه لذلك». Цундела ца лаьара тхуна и схьаэца. «فما بقيت امرأة قدمت معي إلا أخذت رضيعا غيري». Соьца хьан мел баьхкина болуш болу зударша, массара а, ша йоцучара массара а цхьацца даккхо бер схьаийцира цара. «فلما أجمعنا الانطلاق والذهاب». Уже дӀадаха тхо вовшах кхеттачу хенахь, ас элира сан накъосте: «والله إني لأكره أن أرجع من بين صواحبي ولم آخذ رضيعا». Валлахи, суна юхаерза ма ца лаьа, массара а сан накъош схьаэцна цхьацца шайн кӀант. Соьгахь хьаэцна вакхо кӀант воцуш, иштта юхаерза ма ца лаьа шена. «والله لأذهبن إلى ذلك اليتيم فلآخذنه». Валлахи, и бобер долчу дӀа а яхна, и схьаэццани оьцур ма ву ша. Цуьнга элира цунна хӀусамдас: «لا عليك أن تفعلي», хӀума дац, де ахь хьайн луург. «عسى الله أن يجعل لنا فيه بركة». АллахӀ Дала эца берехь вайна беркат дан там бу хьуна аьлла. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волуш дуьйна ларвеш ву иза, ларвеш цхьа вахьаш ву иза. ХӀинца эца Хьалиматна кхин цхьа а бер ца карийна. АллахӀ Дала яздина ду иза. Цо именно пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаэцар. ТӀаккха Хьалимат хӀинца ца лууш ма яра и дуьххьара схьаэца. Делахь цхьа а бер доцуш юхаоьцучул, и схьаоьцур ву аьлла схьаоьцуш ву цо. И цаьргахь йолу хало дагаяийталахь. Оццул, эца хала, эца гена некъ беш схьаеана иза, эца шен дона меллаша доьдуш долу эца вуьрда тӀехь. Эмкал ю цаьрца, шуран тӀадам ца луш йолу. Бер ду цаьрца, доьлхуш, доьлхуш, даа цхьа а шура йоцуш. Я Хьалимата, иза шура яла шен беран шура а яц цунна. Мацалла а ю, тиша а ду, цхьа а кхарна чӀогӀа эшаме хьал ду кхаьрга. ХӀетте а Мухьаммад схьаэцна цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ма аьлла, шуна цхьа хӀума ца деза там бу, делахь шуна цигахь дуккха дика долуш. فلما أخذته, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаэцна, ша и схьаийцира элча. ТӀаккха и воцург шен кхин кара ца вина дела схьаийцина вара ша иза. Цул тӀаьхьа и хьаэцна, шайн эмкал йолчу схьа а баьхкина, цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалам, кара а лаьцна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кара лецира цо. И цо кара лаьцначул тӀаьхьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вакхо ваххийначул тӀаьхьа, эца Хьалимат накха шурах хьалаюьзира-кх. СубхьаналлахӀ. Элча кара а лаьцна цо и накха багабилларца. Элча векхира вуззалц. Иштта цуьнан вашо а, то есть цуьнан молочный ваша, цо а, иза а векхира вуззалц, хӀинццалц волуш хилла волуш волу дӀа ца вуьжуш. Цул тӀаьхьа шиъ дӀавижира и шиъ баха. وما كنا ننام معه قبل ذلك. То есть, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна, и вакхаваллалц, валлахӀи, и важа кӀант вуьжуш ван а ма вацара. Я тхо а ма дацара дӀадуьжуш, и бахьана долуш. وقام زوجي إلى شارفنا تلك. ТӀаккха и тхо эца хилла йолу эца эмкал йолчу сан хӀусамда дӀавахара и эмкал йолчу. فإذا هي حافر فحلب منها وشرب. Так, и эмкал шурах юьззинера иза. Шура яра шорта. И оза а веза, цунах мел йира цо. Ас а мел йира. И шура мелла дуза а дуьзира тхо, хьогалла дӀаелира тхо. فبتنا بخير ليلة. Уггар чӀогӀа хаза буьйса яьхьира оха. ПаргӀат. قالت: يقول صاحبي حين أصبحنا, тӀаккха сан накъоста аьлча, сан хӀусамдас, цо элира: تعلمي والله يا حليمة، لقد أخذت نسمة مباركة. Валлахи, хӀай Хьалима, хьуна ма хаьа, ахьа эцнарг беркате са ма ду аьлла. قالت: فقلت, Хьалимата боху, ас элира: والله إني لأرجو ذلك. Валлахи, иштта хиларе са ма туьйсу ас. ثم خرجنا وركبت أتاني. Цул тӀаьхьа цӀа даха новкъа девлира тхо, сайн виран тӀе хиира со. وحملته عليها معي, сайца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀе хиира ша. فوالله لقطعت بالركب ما يقدر عليها شيء من حمرهم حتى إن صواحبي ليقولن لي: يا ابنة أبي ذؤيب، ويحك أربعي علينا. То есть, ша тӀе хиира боху, ша эц виран тӀе хиъначул тӀаьхьа. Иштта сиха эц къепал хьалха яла дӀайолаелира, церан ворхӀ хьалха дуьйлуш, шеца цхьаьна баьхкина болу зударша олу шайга: «ХӀай Абу Зуайб йоӀ, ويحك أربعي علينا». То есть, сиха ма лохьара. Жимма некъ бац бахьара ахь бохуш. СубхьаналлахӀ. أليست هذه أتانك التي كنت خرجت عليها؟ ХӀара ахь хьо хьайогӀуш тӀехиъна долу, хьоьца хилла долу вир дац хӀара бохуш, цецбуьйлура уьш. Ша олура: بلى والله. Валлахи, иза и вир ма ду иза вайна. إنها لهي هي. Ша хьайогӀуш хилла долуш долу вир ма ду иза вайна. Делахь юхадоьдучу хенахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вара цу тӀехь, амма и хьадогӀучу хенахь вацара, и яра цига башхалла. Цара олура: والله إن لها لشأنا. И зударша олура: валлахи, цхьа тамашийна бом бу цуьнгахь берг олий. Цул тӀаьхьа Бану СаӀд дехаш йолчу метте схьадаьхкира тхо боху Хьалимато. وما أعلم أرضا من أرض الله أجدب منها. Валлахи, АллахӀан латтанашах цхьа а дона латта ма ца а санна, и санна декъа латта, и санна декъа долуш, то есть йокъалла хӀоьттина. فكانت غنمي تروح علي حين قدمنا به معنا شباعا لبنا فنحلب ونشرب. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, схьавалийначу хенахь, оццул декъа латтара иза. Элча хьавалийчи, тхо даха хевшичи, тхан уьстагӀий дажа дӀадоьлхура. Уьш дуьзна а долуш, шортта шура а йолуш схьадогӀура уьш. Оха оза а озура, и шура мала а молура. وما يحلب إنسان قطرة لبن ولا يجدها في ضرع. Кхечу нахана шайн уьстагӀашкахь шуран тӀадам ца карабора царна эцу жима чохь. Цара олура шайн жаӀушка, кхечара олура: «Декъаза ма довла шу», олура цара. Эцу Абу Зуайби йоӀе, цунна жа дажоччохь дажаде иза олий. Цунна жа дуьзна а долуш схьадогӀу, ткъа шуна иша дуьзна а доцуш дӀа а доьлху уьш, дуьзна а доцуш схьа а догӀу уьш, я шуран тӀадам бац царна луш. ТӀаккха Хьалимати жа уьш дуьзна а хуьлура схьадогӀучу хенахь. Шортта шура луш хуьлура уьш. Иза элчан беркат дара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьалиматна а, цуьнан хӀусамда Хьарисна а хилла долу. Элчан беркат дара-кх иза, АллахӀ Дала цу элчангахь дина долуш долу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьалима йолччохь кхуьуш вара иза, ши шо дӀаделира. Ши шо дӀадаьллачул тӀаьхьа уже шурах дӀахадийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар кхуьар, цунна хьал кхиар, кхечу берашна санна кхиар санна дацара цунна кхиар. 2 шо кхаьччи а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 4 шо кхаьчча санна хуьлура иза. Иштта чӀогӀа кхиар дара цунна хьал кхиар дуй. Хьалимато баха: «فلم يزل الله تعالى يرينا البركة ونتعرفها حتى بلغ سنتين». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цуьнан беркат тхуна хьагойтучу дӀа ма ца делира. И беркат тхуна довзуш, цунна 2 шо кхаччалц. «فكان يشب شبابا لا يشبه الغلمان». Цунна хьал кхиар кхечу берийн кхиар санна дацара иза. Захабис баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь кхуьара иза, кхидолу бер батта чохь хьал кхиарал, хьал кхуьуш. Цхьана баттахь кхидолу бер муха кхуьу, элча цхьана дийнахь кхуьара иштта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьал кхиар цунна воккха хилар. Цхьана батта чохь кхидӀа долуш, кхидолу бер цхьана шарахь хуьлура иштта. СубхьаналлахӀ. Иштта дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьал кхиар. КхидӀа баха Хьалимато: «قدمنا به على أمه زائرين لها». ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалам, 2 шо даьллачул тӀаьхьа иза цуьнан нана йолчу вуьгуш, цуьнан нана йолчу зерат деш дахара шаьш. «ونحن أحرص شيء على مكثه فينا». Тхо уггар чӀогӀа сатуьйсуш дара элча, Ӏалайхиссалам, тхайна гергахь вита. «لما كنا نرى من بركته». ХӀунда аьлча элчан беркат, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна гон дела. И дӀахеца ца лаьара Хьалимата. Юха 2 шо дӀа а даьлла, вакхийна а ваьлла, цуьнан нана Аминате дӀавала лууш яцара Хьалимат. Ша волчохь вита лаьара цунна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча и инзаре беркаташ шайна хьахуьлуш долу, цунах яла ца лууш. «فكلمنا أمه», цуьнан ненаца къамел дира оха. «وقلت لها», ша элира цуьнга: «لو تركت بني عندي حتى يغلظ». Ахь хӀара кӀант, хӀара сан кӀант ахь витахьара со йолчохь, жима иза чӀагӀваллалц, воккха хиллалц. «فإني أخشى عليه وباء مكة». ХӀокху Маккахь долу лазарш, цунна цхьа лазар кхетарна кхоьру-кх ша. Хьалимато баха: «فلم نزل بها حتى ردته معنا». Иза иштта и дуьйцуш, и дуьйцучуьра ца соцуш Ӏийра тхо, цо и тхойна юхаваллалц. Дика ду, дӀавигайша, аьлла, Аминато пурба делира царна. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а Бану СаӀд эцу аренга, эцу гӀум аренга, иза Бану СаӀд бехаш долу, и тайпа дехаш долчу, цига дӀавахара-кх элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу юха вирзинчул тӀаьхьа цунна кхин а шорта хила дезаш хӀуманаш ду цигахь. И хӀуманаш, иншааллаху таӀала, вай тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай Далла дисахь. ТӀаккха дӀадерзалле кхин хьахо йина, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, да дӀаваьлла, элча шен ненан кийрахь волуш. ЧӀогӀа дика иза ду, элча шен ненан кийрахь волуш дӀаваьлла цуьнан да Ӏабдулла. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.